Akken teẓram gar-aneɣ kra n wussan d yennayer, d yennayer i d-iteddun, akken yennayer amaziɣ, yennayer amaziɣ, tikkelt akini. Donc, ad nwali aṭas les activités i yellan, i d-yettwaheggan, ladɣa les galas, donc, yennayer 2973, tamezwarut d Farid Ferragi ara ixedmen un gala ass n 6 akked 7 janvier 2023 ɣef saɛtin d uzgen dagi deg uxxam yidles Mulud At Mɛemmer, la Maison de la Culture Mulud Mɛemmri. Donc, ad yexdem deux galas, u diɣenni Farid Ferragi ad yerzu umbeɛd ar Wehran ass n 12 janvier, di Wehran ara yexdem yiwet n tmeɣra nniḍen, ilmend akka usmekti n wass amenzu n yennayer umaziɣ, yennayer imaziɣen, donc le 12 janvier, akken teẓram. Umbeɛd ad yecnu diɣenni ass n 3 d 4 furar, le 3, 4 février, di Atlantis, dihina deg Uqbu, ma tebɣam ad terzum, ad twalim d acu timeɣriwin akka ara yexdem Farid Ferragi. Di tama-s, Ɛebbas At Rzin, netta ad yexdem yiwet n tmeɣra ass n 7 janvier, ass n ssebt-agi zdat-neɣ, ad yexdem tameɣra ɣef 8 n yiḍ, deg umkan-agi umi qqaren le 404 BR, les 18 avenue de Flandre, 75019 di Paris. Voilà, ma tebɣam ad terzum, ad d-twalim Ɛebbas At Rzin. Ɛebbas At Rzin, akken teẓram, yettɣenni akka am Crif Xeddam. Pratiquement, on dirait, c'est l'élève-ines, s-tiniḍ, c'est le nouveau Crif Xeddam. Sin ɣer-s yella Takfarinas. Takfarinas, netta ad yexdem tameɣra ass n 12 yennayer 2023 ɣef 6 tmeddit di la Coupole n temdint n Lezzayer, Lezzayer tamaneɣt. D acu akeččum ɣlay cwiya i wid imecḥaḥen, d wid diɣenni préférin ayen nniḍen, imahat 1500 dinars i utiki. Voilà, Takfarinas, diɣenni, c'est ça l'art, l'art, il n'a pas de prix. Voilà. Ad nfak s Ɛellawa. Ɛellawa netta ad yexdem tameɣra ass n 12 yennayer, dakini di temdint n Tizi Wezzu, di la salle OMS Lusif Ḥamani, dakini rrif n unnar umenzu n novembre, temdint n Tizi Wezzu. L'accès, il est gratuit, mais il est gratuit, mais c'est garanti ad yewqeɛ, ad tt-yewqeɛ umdeggar. Voilà, d acu i nezmer ad d-nini. Ad tt-yewqeɛ umdeggar, xas gratuit, mais amdeggar ad yili, ama familial, ama ayen nniḍen, ad yili umdeggar ar Ɛellawa. Akken teẓram, daymen les galas-ines